pain at arthritis. Mag-Artresin Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex! Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan, at tunay na repormang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na an programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbit an lehitimong potoro na makapaghatod nin istoryang kapupurutan nin inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo, ginuno, hale sa mangiba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyog asin mag-antabay para sa Kape asin Baretang Agraryo! An programang ini hatod saindo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan Proyektong SPLIT. Mga tugang, good morning po saindo gabos. Welcome sa satuyang programang Kape asin Baretang Agraryo, digdi po sa DZGB Radyo. Ang programang ini hatod saindo kan Department of Agrarian Reform asin po kan Proyektong SPLIT. Ako po ang saindong makakaiba ngunyan pong aldaw, daing iba, si Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Naiba po ang satuyang discussion ngunyan dahil lang ta ifi-feature niyato ang sarong klase na programa kan DAR, may kinaaraman po sa Pelikul Agraryo 2025. Ini po ang first ever making competition po kan DAR. Nagkaigwa po ki film competition na hinatod po sa, pinag-organisar po kan Department of Agrarian Reform. Pinag-feature po digdi an mga iba-ibang success stories kan satuyang mga paraoma. Siring man, pinagpartisiparan po ini kan mga eskwelahan, colleges and universities, region-wide, asin po nationwide. Naging region-wide and nationwide competition po siya. Ang saro po sa maogma digdi, dahilan ta ang satuyang regional winner na natawanan po nin best film, iyo po ang ARBO category kan Bicol University. Na saiya pong film, igwa nin titulong Sweet Treat. And ARB category kan University of Saint Anthony, na ang film po nindang pinag-contribute po ang Pedal. Yan po ang mga ipi-feature niyato ngunyan na pagkaaga. Pero bago po yan, mga tugang, ta makahurot man mga estudyante ngunyan na parte kan programang yan, ang satuya pong guest, saro sa mga guest ngunyan, na inot niyatong hapoton may kinaaraman sa bagay na iyan, iyo po ang nagtapos sa kursong Bachelor of Arts in Economics sa Bicol University, may master's degree po in Business Administration, major in Human Resource Management sa International Academy of Management and Economics, Program in Development Economics sa University of the Philippines, asin Program in Development Management sa Asian Institute of Management. Nagpoon po an saiyang karera sa Department of Agrarian Reform bilang sarong enumerator. Nakaputan niya man po an manlalaen na posisyon siring kan Agrarian Reform Specialist, Planning Officer, Executive Assistant sa Office of the Secretary, hanggang po maging Chief Agrarian Reform Program Officer kan Support Service Office kan Office of the Undersecretary. Kan 2013, siya po naging Chief Agrarian Reform Program Officer kan Program Beneficiaries Division, Sorsogon Provincial Office, asin naging OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 kan taon 2024. Sa presenteng taon, siya po ang Special Assistant to the Assistant Regional Director for Administration, asin saro po sa nagiya sa Regional Information Office. Mga ka-agraryo, kasabay po niyato ngunyan, satuya pong welcome si Ka-agraryong Lisa Repotente. Ka-agraryong Lisa, maray na aga po sa imo. Maray na aga po sa gabos. Salamaton po maray sa imong oras sa satuyang programa. Bago po ma-introduce ko saindo mga tugang sa satuyang mga estudyante, na kasabay po naman sa feature natong pelikula, hapoton ko na muna po si Carpo, ki nagkapirang kahapotan para po maintindihan po nindo. Ano? Carpo, Ka-agraryong Lisa, baka po pwede mo na maistorya po kung ano ang pinakaobheto kan ipinagkondusir po na kainot-inoting pelikula agraryo tabi sa mga nag-antabay ngunyan sa DZGB, asin po sa satuyang Facebook Live. Go ahead po. Iyo po. Ang pelikula agraryo po ini, saro ini po paagi kung paano po iistorya po ang mga successful ARBs o ang satuyang ARB organizations through filmmaking. Kaya po ang entry po kang Region 5, iyo ngani po yung Sweet Treat, kang Sampibo, dai ito pong pedal na napanalunan po. Okay. Sa hiling po nindo, ano po ang magiging epekto kaini? Bako sana para sa mga paraoma, kundi magin po sa mga tawong na-involve asin nakakadalan po kaini, Kaagraryong Lisa. Enot po, gusto mi pong ma-inspire, magsilbing inspirasyon po sa iba pa pong ARBs o organizations para ngani po mapadagos po na maaraman kang ibang mga naghihiling po sa satuyang programa o nakikisumaro sa satuyang programa. Panduwa po, syempre gusto ta man po maaraman ano po yung struggles ninda during the implementation. Kung paano din yung Project Split naglaog po digdi sa arog kaining paagi sa CARP. And of course, dahil nga po igong may mga challenges man, ano naman kaya sa mga good practices or best practices na pwede pa pong ipadagos under the program? Ayan, okay. Nabaritaan mi po na an saindo po, na saindo pinag-imbitaran po an mga na magpartisipar digdi, iyo po an mga kolehiyo, mga unibersidad, nata po ta sinda an saindong napili na maghiras nin mga istoryang trayumpo kan mga paraoma po sa paagi kan pagpipelikula. Okay. Nanunubod po kami sa kakayahan kan satuyang educational sector, lalo na po ang mga estudyante po, na magpahayag kung ano ang saindang saloobin in a creative way. Panduwa po, sila po maray na, kumbaga, taga-istorya as members of the household. Pwede po yung household and our ARB household or yung regular household na gusto rin makasabot kung ano ang Comprehensive Agrarian Reform Program, ano ang mga support services na pigtatao po kang programa. And of course, alam ta man po na during their stay sa college, nagkakaigwa sila ng extensive research. So, bako lang ini dapat sa papel. We would like them to, kumbaga, give them a responsive role na ang results kang mga researches maging makatotohanan po. As in, magagamit po talaga. And of course, gusto ta po sinda na magkaigwa ning, ano, ng interes sa agriculture. Kumbaga, kahit ngani very competitive ang like mga computer science, et cetera, we still believe na ang backbone pa rin should be agriculture. So, gusto tang tawan po sa paagi kaining pelikula agraryo, igwa sa sarong makusog na platform. So, iyo po ini. I see, okay. Ano po ang mga saindong ginibong mga preparasyon po, Kaagraryo, na lakdang tanganing maging matrayumpo po an saindong aktibidad, poon po kan screening, regional awarding ceremony, hanggang po sa national level? Of course, we have to form the team. Ito ang ating regional strategic communication team. Igwa po kita sa region and then the provinces. So, with me today, iyan din po ang mga mahihigos po na graphic artists, mga media writers, information officers. So, after that po, nagkaroon kami ng sarong stakeholders forum, kung sain naimbwelto po ang presence kan satuyang mga college students to engage them in this kind of endeavor. And of course, nagkaroon ng screening kasi syempre, hihilingon ta yung the best among the best. Nagkaroon kami ng awarding ceremony, of course, magayonon po. So, ginibo kang Region 5, talagang with the presence of the Assistant Secretary Jumil during the awarding po. And of course, magayonon po sa pagka-execute both at the regional and the national level. I see. Thank you po, Kaagraryong Lisa. Mga tugang, kaulayon ta duman mga estudyante ngunyan, hali po sa Bicol University. Ang sainda po na film entry, iyo po an Sweet Treat. Pinag-explicar ko na po saindo kasubago. Ipinag-feature palan digdi ang mga agraryong mga paraoma, itong pig-aapod na SAMPI, tama? SAMPI, Samahan ng mga Agraryong Magsasaka sa Pag-unlad Incorporated. Ang direktor po ninda and writer si John Pistol Carmen. JP, Kaagraryong JP, maray na aga po sa imo. Good morning, Kaagraryong Henry. Good morning po. Okay. Ang producer ninda, mga tugang, iyo po si Joey Codia. Kaagraryong Joey, good morning. Good morning po, Kaagraryong Henry. Yes, salamaton po. And then an actress po ninda ha, aram ko naging best actress po ini, si Maria Gabriel Angela Rivivar. Gab, good morning po. Good morning po. Kaagraryong Gab, kumusta po kamo? Okay man po. Alright. So, sige po. Mga tugang, todtod, may mga na-receive po sindang mga awards. Ipapa-explain ko po sinda todtod para maintindihan po nindo. Pero aputon ko na muna si Kaagraryong JP. Siya po ang director kan pelikula. Paano po, Kaagraryong JP, nagpoon an saindong journey para sa nanambitan na kompetisyon? Asin ano-anong mga problema po an saindong nakahampang antes nindo nabilog an saindong official entry para digdi? Okay, hello po ulit. Nag-start po siya, actually, hindi pa po Sampi talaga yung gusto naming i-feature. Okay. Since medyo bago sa amin yung criteria, we read the criteria of DAR, medyo hindi kami familiar Opo. sa project split. So, we had to consult. Research. Opo. And then, they recommended talaga yung Sampi. Kami yung may ayaw because malayo siya eh. Oho. Napakalayo. So, sabi namin, logistically wise, hindi kami, parang magagastusan kami ng malaki since we had to bring the crew sa Ligao until ang dami naming first draft, second draft, hanggang sa ako na lang yung sumuko. Sabi ko, "Gusto ko na yung Sampi." Aha. Sige, after that na mag-second draft kami, sir, punta kami ng Sampi, pumunta kami ng Ligao, and then I interviewed them. The moment na pumunta po kami doon, with my producer, nung pumunta kami doon, we scouted the location, doon namin nakita, pinag-aralan namin kung paano po yung lifestyle nila. Ang daming pwedeng i-feature actually, sir, sa Sampi. Kaso, since short film siya, kailangan lang namin pumili ng very, very important na nagawa or achievement nila. And doon po siya nag-start. Okay. Kaagraryong JP, ang saindo pong pelikula, igwang titulo na Sweet Treat, sabi ko kasubago. Pwede nindo ihira sa mga viewers and listeners ta ang istorya sa likod kan pelikulang ini? Okay, actually po, na-mention ko po kanina, dakul po talaga kaming pinagpipilian because they have a bakery. Meron silang, actually, di ko pa pwede i-mention yung mga ibang products nila kasi hindi pa nalo-launch. One of the products nila is yung Molido po. Ah, okay. Okay. Tapos, wala pa kaming title at that time. Nag-iisip kami. Sabi namin, baka pwedeng ano, mahilig po kasi ako sa tweaking ng mga parang common terms. Like, trick or treat talaga yan nagsimula. Sabi namin, "Getting sweet for treat." Hanggang sabi namin, eh, hindi madulas sa dila, sweet treat na lang. Oo. Since yun naman yung description ng Molido. So, doon kami nag-base. Ang very unique kasi, sir, sa Molido ng Sampi, made of kalabasa siya. Okay. Not the usual. That's why we're very proud of it. Kasi local idea, universal concept eh. Yeah. Ay, yun yung gusto namin ma-achieve palagi na what makes Sampi unique among the other ARBO. Opo. And paano mare-represent ng Sampi yung culture ng Region 5. Yeah. Hindi, doon siya nag-start. And nung nagsa-scout kami sa location nila, we've witnessed na they are very, very cooperative. Yeah. Ang gaan nila kausap, ang warm nila. Nagkaroon pa kami ng sepanx ba yan? Separation anxiety kasi medyo whenever we do shooting talaga, na-attach kami sa Naging close na kamo Opo, sa ila. Nagiging close kami sa kanila because inaccept din po nila kami. And maayos kausap ang Sampi and they are very, very kind. Yeah, opo. Opo. Bilang direktor kang saindong pelikula, paano mo na-mantener an marahay na pag-iribahan sa saimong mga miyembro? Asin paano mo ini nakatabang tanganing danay na maabtan ang saimong konsepto asin kabilugan na pagkaplano para sa pelikula? Actually, universal idea naman na mahirap po talaga gumawa ng pelikula. Super. Akala lang talaga ng ibang tao siguro, super dali niya. Nagiging mas magaan siya, sir, because kasi simula pa lang pinipili na namin kung sino yung dapat, sino ang pwede. Kasi hindi na po kami, sir, pwede magkamali once na nag-start na kami. Kasi apektado yan lahat, pera, yung gastos, and effort ng lahat. Tsaka, every time po na gumagawa kami ng pelikula, gusto namin ang kasama namin ay magaling. Aside from that, mga mabubuti at same wavelength. Kasi kapag hindi po kami similar ng wavelength, hindi magsisync lahat ng ideas namin because film is a very collaborative art. Hindi siya yung parang, although may director, I am the captain of the ship, but still, at the end of the day, ano pa rin yan, may say ang kada crew. Walang maliit or malaki na role. Oo. Kaya mas nagiging productive ang shooting dahil doon. Okay. Kan kamo binisto bilang best film kan Regional Pelikula Agraryo Awarding, ano ba an saindong mga namatian? Asin kisay nyo ini pinagdedikar an saindong panggana? Nung nanalo po kami, sir, na best film, actually, nasa trabaho na ako nun. Nasa trabaho na ako nun, nanonood ako ng live stream. Actually, naging masaya kami noon because para yun talaga sa mga farmers ng Sampi because deserve nila yung recognition. Hindi sa amin yun eh. Yung kami lang ang nagkwento ng kwento nila. Pero yung dedication nila sa ginagawa nila, and they have proven to me na hindi dapat talaga minamaliit ang industriya ng agrikultura. Kasi marami silang innovation. Kasi pag sinabi natin na, pag sinasabi sa tao palagi ang notion nila, when you say agriculture, palay, bigas, magsasaka, hanggang doon na lang yung ano nila, hanggang doon na lang yung thinking nila. But because of this film, mas napatunayan namin na agriculture is more than they think. More than they think. Na grabe ang innovation. Like, hindi ko kasi pwede again sabihin yung mga product na hindi pa nila nalo-launch. Pero I am very amazed kung gaano sila ka-resourceful. I'm very amazed. Kaya, for me, isa to sa mga film namin na, yun yung gusto namin naman talaga ma-feel every time na when we do film, dapat proud kami na ipakita sa tao. Kaagraryong Jeff, ika pala ang napili na Best Director sa Regional Award. Opo. Anong masasabi mo kaya? Actually, Asahan mo na ikan magana kayo? Hindi po. Actually, sir, this is my first Best Director award. Yun lang po. So, masaya. First award mo na Best Director? Yes po. Pero marami naman po kami award. Pero yun, talagang yun yung first ko po na Best Director award. Paano ito? Paano mo ito nakuha na nagibo? Baka pwedeng i-share mo sa listener ta. You did it with, ano pa, parang gusto mo maging Best Director o talagang you just work para magluwas ang kalidad kan sa inyong pelikula? Actually, sir, we just told the story. Yun lang. Ano lang namin siya, sir. Like, gusto ko lang magkwento. Wala na po kasi kami pakialam sa award. Wala na, hindi na po namin siya inisip. As long as po maganda yung kwento, okay na po sa amin. Yes, thank you, Kaagraryong JP. Aputon ta, mga tugang, an saindang producer, si Kaagraryong Joey Codia. Good morning, Kaagraryong Joey. Good morning po, Kaagraryong Henry. Salamat po. Sa saindong pelikula, nakaibahan asin nakatrabaho nindo palan an mga paraoma asin miyembro kan Sampi. Ano an maikokonsiderar nindo na pinakamarka, na nagmarka sa istorya, sa eksperyensya nindong iyan? Sa amin po, yung paggawa mismo nila ng squash molido kasi it showed resourcefulness and yung pagiging innovative nila na pinakita din po doon yung proseso ng paggawa na hindi lang pala basta-basta kasi tayo po bilang mga consumers ay kumbaga may produkto and, oh, itatangkilik natin pero hindi natin, kumbaga, minsan lang natin naa-appreciate yung work behind it. And isa po yun sa, kumbaga, napaigting ang feeling ko na talagang importante talagang suportahan natin ang mga local farmers and ang agriculture industry na ang mga magsasaka natin, sila po ang foundation ng agriculture sector. Kaya napakaganda pong initiative ito ng DAR na ma-feature sila. And binigyan din po ng DAR kami ng opportunity bilang mga filmmakers na makwento yung kwento nila in a creative way. So, ayun po. Yeah, okay. Thank you. Para sa mga estudyante na nangangarap, arog saindo na maging filmmakers, ano ang mensahe na saindong maitatao sa satong mga aspiring filmmakers? Kaagraryong Joey. Ano lang po, patuloy lang po sa ginagawa talaga. Importante po, hindi lang bilang filmmakers, kundi sa lahat ng artista ng bayan na importante talagang patuloy gumawa ng mga kwentong may kwenta. And importante na lahat ng ginagawa natin at lahat ng gagawin natin ay galing at para sa pagmamahal. Hindi lang sa craft, kundi sa kwento. Sa kwento ng society. Kaya kailangan po talagang kumbaga, makialam. And ayun po, patuloy lang talaga. Yes, okay. Yaon po digdi, mga tugang, an saindang Best Actress, ha, sa Regional Awarding Ceremony. Si Miss Maria Gabriel Angela Revivar. Gab, Kaagraryong Gab, good morning. Good morning po. Opo. Bilang sarong Best Actress para sa imo, ano ang inspirasyon na tinao sa imo kan sa imong karakter? Asin paano mo ini maisasabuhay? Baka pwedeng magpasampol ka taod-taod, ha. Pero mag-explain ka muna kung ano ang, paano mo ini maisasabuhay na karakter na ini. Bale po kaya, sir, Sa pag-abot po duman sa character ko, which is the president of Sampi, si Ma'am Angelita, nahiling ko po duman kung gaano po siya ka-dedicated and passionate sa pigigibo po ninda. Actually, not only Ma'am Angelita, but everyone there po na magayon ang pag-iribahan ninda, na gabos po sinda may say sa pigigibo ninda. Siguro po, as someone din na nagli-lead ng ibang tao in a different aspect, magayon po na i-apply sa sadiri ta na dapat passionate and dedicated po kita sa pagigibo ta. Ta hindi naman magiging maganda ang isang bagay kung ginagawa mo lang siya. Dapat nasa loob mo rin na gusto mo yung ginagawa mo. And hindi lang iniisip na, "Ay, trabaho lang 'to." Dapat andun pa rin po yung passion na sinasabi. Oo. Nabaritaan mi po na saro palan kamo sa natawanan kang Special Citation Award sa National Awarding Ceremony. Para saindo, ano ang simbolismo kaini? So, ang special citation po, malaking karangalan din po yun para sa amin, lalo na sa national level. Kasi nakalagay po doon sa special citation is for its youth-oriented storytelling and creative use of visual composition to portray farmers as unsung heroes. Yeah. Okay. So, doon po masasabi natin talaga na dahil sa mga farmers is nakakakain tayo ng maayos, masarap ang pagkain natin, lagi tayong busog kahit sila nagugutom. Wow. Kasi in my perspective po, farmers deserve the recognition na sinda po ang foundation kang, sabi nga po kang mga kaibanan ko, na sinda ang foundation kang gabos sa tuya. Kasi kung wara po sinda, wara pong ma-provide sa tuya ki mga crops to eat. Sige daw, paghuot mo na lang naman ko, ah. So, acting sample mo, ah. Sige daw. Pwede ka maki-acting sample ngunyan, ah, sa mga viewers and listeners ta sa live Facebook kang DZGB asin po sa tuyang mga listeners. Sige daw, sige daw. Ka-Agraryong Gab. Ano na lang po? Yung sa trailer na lang. Aram ko na. Paano kung ini ang gibohon tang produkto ta? Total, sobra-sobra man ang napoproduce ta. Karabasa? Matabangan daw kita kang gobyerno diyan. Paano kung ini ang produkto na gibohon ta? Paano kung sa overproduction na ini, ini ang anuhon ta? Ang gibohon tang masiram na pagkakaniguan. Apodan ta ang DAR. Wow, arog palan kaito, ha? Arog palan kaito, ha? Alright. So, congratulations saindo, ha? Thank you po. Bago sa satuyang mensahe nindo, gusto kong i-share so saindong mga awards na nakua. Pwede mo istorya tabi, Direk, Ka-Agraryong JP? Ika na, sige daw. Sa mga awards tabi. Ano ang mga nakua nindong awards para sa indong Ayun, ayun pala. Sige daw, tabi. Go. Sa regional competition, no, napanalunan po namin ang Best Film, Best Director, Best Production Design, Best Cinematography, Best Screenplay, Best Editing, and Best Actress. Ayan naman talaga. And sa national, no, marami din po kasi, sir, na nomination. Nominated po kami for Best Teaser, Best Production Design, Best Editing, Best Screenplay, Best Cinematography, Best Director, and Best Film. Yeah. And then may special citation ka man, no? Yes po. Gusto rin namin, sir, no, i-mention yung wala dito ngayon. Oo. Si Vincent. Ay, sir, ako din po yung writer. Okay. Yan. Okay, sige. Okay. Production designer. Opo, ang best production designer namin si Vincent Tabata. Thank you, Vincent. Ang aking best friend, ilang film na ang pinagsamahan namin. Beyond Film, very, Mar, our cinematographer, sorry. Ang aming editor din, si Mar. Mar, shout out sa'yo. Congrats sa atin, sa aming mga ibang, sa iba din, sa aming mga kasama din sa actors, si Ramir, Ramir Barrios Jr. Again, hindi rin niya kami iniiwan pa. Kada pelikula ko, andyan siya. Thank you, Ramir. Sina Raven, sina Charm, yan, si Charm. Si Gian, si Si Ayusin mo. Sorry, sorry. Baka may makalimutan ka. At si Jamil, ayun. Sorry, nakakalimutan na ni Direk. At ang mga Sampi farmers, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Alright. Thank you so much tabi sa saindo gabos. Siguro hagadan ko na kamo ki parting words, mensahe sa satuyang mga listeners and viewers ngunyan. Enoton ko na sa satuyang best actress, Kaagraryong Gab. Yun nga po, para po sa akin, ang message ko lang is always respect the farmers, always recognize their efforts, and also to young filmmakers na gusto pong mag-join, I say just take the risk and be brave to compete. Of course, pasasalamat din po sa DAR Regional Office and Central Office, lalong-lalo na po kay Regional Director and Secretary Estrella po. Thank you so much, Kaagraryong Gab. Kaagraryong Joey, at satuya pong producer. Go ahead. Ano po, thank you po sa lahat ng sumuporta ng pelikula namin. And gusto ko lang din po idagdag na patuloy po nating suportahan ang ating mga magsasaka, ang ating foundation ng agriculture sector, and mabuhay ang pelikulang Pilipino. Ayun lang po. Thank you, Producer Joey. Kaagraryong JP. Ang dami nyo nang sinabi. Pwede ko kopyahin. Hindi, ang message ko po, sa lahat po ng nangangarap na filmmakers, palagi ko naman sinasabi every time na nagwo-workshop ako, just make films. Gawa tayo ng kwentong may kwenta. At yun, sa mga farmers, no, we salute you. Ako, honestly, as a filmmaker, hangang-hanga ako at gustong-gusto ko ang visual talaga, sir, ng palayan. And for me, wala na tayo dapat na, kailangan ipaglaban natin yung mga farmers natin. Kasi, ayun, gusto ko rin po batiin ang aming, at mag-thank you din po sa DAR Secretary, si Secretary Estrella. Alright, thank you so much, Kaagraryong JP. Hagadan na po, mga tugang, parting words si Kaagraryong Lisa Repotente. Okay. Carpo, good morning. Thank you, sir. I am so inspired today with, ano, what I heard dito sa ating mga kabataan. Indeed po, dai po kami nagkamali na isabay po sinda sa pagpadagos kang implementation kang program through filmmaking. So, ang effort na po ini, talagang we give our heartfelt gratitude po sa atong presidente. He is our Presidential Agrarian Reform Council head. So, nahiling ta po na talagang grabe ang pagmawot niya para po sa ARBs as an agrarian reform. And of course, yung implementation under the leadership of our very hardworking Secretary Conrad Estrella. Nakikita niyo naman po, hands-on talaga po siya na namimigay. Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Biyaya sa bagong Pilipino. Thank you po, Kaagraryong Lisa, mga tugang. Sa pangaran po ko sa mga bisita ngunyan na pagkaaga, ini po ang Kape asin Baretang Agraryo, hatod po saindo kang Department of Agrarian Reform Region 5, asin po kang proyektong SPLIT. Saindo pong naantabayan ang saro na naman na inspiring story kan satuyang mga kahubinisan na may expertise po sa paggigibo nin pelikula. And sana po naka-inspire man kami saindo. At itong pelikulang ito, pwede po nitong hanapon para po, ay, online, para po mahiling nindo kung papaano naka-inspire sinda sa satuya tabi na mga farmers na naging inspirasyon na nila para gibohon ang pelikula. So, magayon po ang satuyang direksyon. Para ngani na, sabi ngani, maging love kan satuya na mga teenagers ang Agrarian Reform Program. Kaya po, kamo gabos na nag-aantabay, siguro sa mga masunod na taon, igwa pa ki mga arog kaan na mga programa, tangani po na mas lalo na mapakusog ta an satuyang programa tungkol po diyan sa agrarian reform. So, mga tugang, Kami po minaimbitar giraray saindo sa masunod pang episode kan samuyang programa, sa masunod na aldaw, asin mag-antabay kamo kun sisay pa an samuyang i-feature na istorya, asin DAR program tabi didi po sa satuyang programa. Ini po an saindong amigo sa radyo, si Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Nagsasabing, Sulong Agraryo. Saindong nadangog an naging katiriponan kan mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Ini an Kape asin Baretang Agraryo. An programang ini inihatod saindo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan Proyektong SPLIT. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli nating tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na repormang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Kung ikaw ay edad 50 pataas,